Nerse buldu balam. Bu nerse? Kim buldu ol? Ol biz yaşamagan. Nige ol bizden tuğan yurtibizni jimire? Urmanibizni kese? Biz tik karap turabız. Ул адам баласы, кешеләр бик мәкерле бала, алардан сак булырга кирәк. Мин моны бик яхшы беләм. Нәрсә, нәрсә беләсең? Хиләле бабай, хиле безнең дә беләсе килә. Безнең дә беләсе килә. Тыңлағыз алайша. Бик күптәннән булған хәлләр бу. Шүрәле. Нәқ қазан артында бардыр бір ауыл. Қырлай дилер. Жырлағанда ки үшін тауқлары жырлай дилер. Гәршанда туғмасамда мен біраз тұрған едім. Жеріні әз мәстірмалап шәшкән едім, ұрған едім. Ұл ауылның еш ұнытмим, әр яғы ұрман еді. Ұл бұлын яшел өләннәр хәтфәдән юрған еді. Зұрмы десең зұр түгілдір, бұ ауыл бик кішкене. Халқының ішкен суы бик кішкене, инішкене. Анда бик салқын ва бик іссі түгел урта хава. Жил да уақытында есіп, яңғыр да уақытында яуа. Урманында қып-қызыл қура жилекті жир жилек. Күз ашып кемғанши хыш шексіз жиярсың бір жилек. Бик хызур, рәт-рәт тұрақ әскер кіби шаршын арат. Төплерində ятқаным бар, хәл жиып күккә қарап. Юкә қойыннар түбінде қузғалақлар, гүмбәләр, бірлә-бірге үсаллы гүллі-гүллер, ғынжәләр, ақ, қызыл, ал, сап-сары, зәңгәр, яшілдән шәшкәләр. Һәр тарафқа тәмлиісләр шәшкәлі бұ шәшкәләр. Үпкәлілер шәшкәләрні түрлі түсілі көбәләкләр келіп кеткен болып тағында шунда шүгәләп. Бір вақыт шу-шу ғитіп сайры құдайның құшлары, кете жанларыны кесіп ярып садайы құшлары. Мұнда бульварлар, клуб, хәм танцевальны, цирк та шул, мұнда оркестр, театрлар да шул, концерт та шул. Зур бурман шиттәре күрендер диңгез кеби, бини хая би хисаптыр гаскари шаңгыз кеби. Қалт итеп искә төшәдер намнары, дәүләтләре, карт бабайларның моны күрсәң бөтен сәүләтләре. Ашыла алдыңда тарихтан театр пәрдәсе. Ах, дисең, без ник булайсың? Без дә хакның бәндәсе. Жәй күнін яздым біраз. Язмым әлі қыш күзләрін, алсу юзлі қара қашлы қара күзлі қызларын. Бу ауылның мен жиын мәйдан сабаны туйларын, язмымын қорқып, гиракларға китер деп уйларым. Тукта мен юлдин адашқанмын икән бит, күр әле. Әлләни истән дә шыққан сүз башым бит, шүр әле. Аз гына сабыр ит әле, и карием, хәзер язам. Уйласам ауылымны, ғақылымнан да мин хәзер язам.
Bilgili bu kapkara ormanda her yırtkış da var. Yok tügül ayu, bürü, tülkü, jihan kırtkış da var. Hem de var mında kuyan, erlen, tiyen, yumran, pışı, ışırata avşı bulup ormanda köp yürgen kişi. Lik kuyu bulgan gamında jinperiler var diler. Türlü albastı, uğurlar, şureliler var diler. Hiç gajap yok bulsa bulur, bir kalın, bir kup bitul. Kup de ni bulmaz disin sen, ışsız, kırışsız kup bitul. Şul turdan azgına 5-6 söz silimeli. Gadetimşe azgına jırlıymeli, kiylıymeli. Bik motor bir aylık işte, bu avılının bir jigit, kitken urmanğa, utınğa, yalğızı bir at jigip. Тиз барып жеткен жигит, ишке тотынган барга шук. Кисе башлаган утынны балта берлән тук та тук. Жайгы төннең гадәтенше төн бераз салкын икән. Барша кышкырт йоклаган булганга урман тын икән. Шундый тын, яхшы һавада безнең утынчы исә, алны, артны, уңны, сулны белмичә утын кисә. Балтасы қолда, жігіт іштен біраз тоқтап тұра. Тоқта, шу, емсіз тауышлы әлленерсе қышқыра. Сескеніп біздің жігіт қатып қала қоя көрі. Аңламастан қаршысында әллен енді ят көрі. Нәрсе бұл? Қашқын жін ме, е үрек ме, нәрсе бұл? Қатышарлық бек керішсіз әллен енді нәрсе бұл? Burnu kep kekri bügülgendir tamam parmak gibi. Tüs tügül kullar ayaklar da butak tarmak gibi. Yaltırı yalt, yalt kiledir işge batkan üzleri. Katışar kursan eger tünne tügül kündüzleri. Yap yalangaş, nep nezik, lakin kişi tüslü üzü. Urta barmak buyluğu var manglayında mügüsü. Kekri tügüldür münün barmakları bir tüs tüzün. Тик керішсіз, әр бірі де ярты аршыннан ұзын. Бейгі зақ тұрғаш қарашып көзіні көзге нық тұрап, үндәше батыр ұтыншы. Сіңа меннен не керек? Бір дәшіклән мәжігіт сен. Мен қарақ ұғыры түгіл. Юлда кесмеймін, шулайда мен бейгік тұғыры түгіл. Ғадетім, Yalğız kişilerini kataklap oturam. Men öle kurgash seni şatlanğanımdan ukiram. Tik qıtıqlarga yaralgandır menin barmaqlarım bulgalıydır. Kildirip adam oturgan şaqlarım. Kilene, sen de biraz barmaqlarına selkit. Ya jigit, kişi, ikan oynayık biraz keti keti. Яхшы-яхшы сөз дә юктыр, мин карышмый уйныймын. Тик сине шартымга күнмәссең дип мин уйлыймын. Нәрсә шартың, сөйлә? И, бишара адам шикелем. Тик тиз ук уйныйкшы, зинһар. Нәрсә кушсаң да күнәм. Сөйләйм шартымны сиңа яхшы тыңлап тор. Әнә шунда бар иш, бик озын һәм бик юан бер бүрәнә.
Мен де кыш ярдан берермін. Әйде, ипташ, қозғалайық. Шул ағашны бірге-бірге ұжбу арбаға салайық. Бөрененің бір ұшында бар әшілген ярығы, шул жеріннен нық қына сен тұт, и урман сарығы. Бұл кеңешке шүрәлі де күнді келмеш әкірі. Кетті қошқан жерге атлап, адымын ире-ире. Қойды илтіп аузына шикен бөренеге бармағын. Қарайым, көрдің менді яш жігітнің қармағын. Соққалыйдыр балта бірлен қыстырылған шиге бұ. Хайласыны әкрен-әкрен кетірәдір күйге бұ. Шүрәлі тыққан қолын сілкінмейдір, қозғалмайдыр. Білмей инсан хайласын еш балтаға көз салмайдыр. Соққалы тырға шақырда ши шығып бұшап кетіп, Шүрәлінің бармағы қалды қысылды шап етіп. Сізді ішіні Шүрәлі де қышқыра да бақыра, сызлана әм ердеміне Шүрәлілер шақыра. Қазір енді Шүрәлі біздің жігітке ялына, тәубәйті ішлерінен изгілікке салына. Сен біраз қызған мені қытқаршы, и әдем күлім! Мұндайлары өзіңе, ұғылыңа, нәсіліңе тимем. Башқалардан да тидірмем, ол менім достым дейіп, аңар орманда ерірге мен өзім құштым дейіп. Бек ауырта қолларым, достым, жібер, зерхар, жібер. Шүрәліні рәнжітуден нәрсе бар сенға, не бар? Тибіріне де елқына бешара қақылынан шаша, шул арада яш жігіт үйге кетерге маташа. Ат башыннан тұтқан ол бұ Шүрәліні білмейді. Ол мұның фриятларын аслан құлаққа ілмейді. Жігіт, хиш жоқ екендір мәрхәмет хиссің сенің. Әйтші зинхар мәрхәметсіз. Кім сен, есімің кім сенің? Ертеге келгенше дұстылар, дәнді жаным тұрса әгер, шул фәлән атлы кәші қысты дейермін сатсалар. Әйтсәм әйтейм, сен біліп қал. Шын атым балтыр менім. Бұ жегет абзаң болыр бұ. Бек біліп тұр сен інім. Шүрәлі фірят етедір, аудан ұшқынмақ бұла, әмді ұшқынға жегітке бір-бір үш қылмақ бұла. Қышқырақ. Қысты! Қарап етті, яуыз бұлттар мені! Үлем бейт! Бұ бәліден кім келіп елқыр мені? Ертегісін Шүрәлілер, бұ фәқиріні тергейлер. Сен жүлерсің, сен құтырған, сен тілергенсің дейлер. Әйтәлер... Қышқырма сен! Тез яқшылық бірлен тұйыл! Жүлер! Қысқанға бұлтыр, қышқыралар мұ бұйыл? Бабақай, не іші Шүрәлі халқы сеннен күлген? Сен бет игілік күні әтіледің. Мен аларына кешірдім. Алар саташқан ғына еді. Алар кішілер шәфикір ерттілер. Шуңа да ин кирәген аңламадылар. Алайса, кешеләр безгә дошманнар? Юк, алар дошман түгел. Алар күршеләр. Кешеләр безнең кебек үк урман балалары. Урман аларны туйындыра, саклый, аларга көч бирә. Урман біздің ұртақ юртымыз. Кішілер бұл хақта ұнаттылар. Алайса, аларының ісләріне түшірірге керек. Неше, алар бет бізден құрқа? Жерінің ғазиз балалары. Табиғат ана сізден ярдам күтіп.